Good morning, good morning, my dear friends. Talo falava, vi ia lava le tua, loa lofa malawanga lei, ya te matou alau whanau, wa matou au lia mai le nei. Tai au fau, o le asa fau e whapopo yaso lo matou ola. Ya o te tatonu, o nisi o tau ua whai uiu ia whi au mga ruenga o le nei aso ua manawa foi i tiute mawhaiva. Ia o isi ia o fau foi i manawa pe o New Zealand ma Australia. Ia i matou, o le whato a ala whai mai whanunga le lei i le nei tae au vi ia lava le alofa ma le anga lei o le atua. Ona e le mawhai na tūla fo ina i tātou lana whanau. I taimi uma, maaso uma o le tātou ola. O ana whamanu yanga, e ala i le malosi le tino, o le mawhauwhau, a e sili la le anganga, le a tātou te sapia i le neila langi e le tu mau. Whaftai o e tama, o le vi inga e whafo i la ufio. Whatalo whatu, i le paia ma le mamalu, se tātou atunuu, i le nei foi tai au ma tango fie, o le nei aso fau, whatalo whatu i le soafa man malo, Yesu Keriso lo tātou whaola, tātonu le mawhauwhau, ia o loo manuia, i tātou o malava i le anga lei o le atua lo tātou tamaa. Whatalo whatu i woma paanga malava MUSS Ma Le Fa'asoa. I so se tu e fia o le nei lalolangi. O ka se ko a kele, ka ke ala e ngei kai au, so leo ka waai. Le matango fia o fina ngalo al mamalu o se tātou atunu. E ala i lako comments, whamalo si au, whawhetai mai, momoli mai alo whaanga, mai tu e fia o le nei lalolangi. O Alaska, o Oregon, o Brisbane, Melbourne, se ia o lava i Samoa. Se ia o lava i Samoa, e isia kungu. Makua i o leiloa, atole, kai o leiloa. Ia o Tara, New Zealand, Babakura, ola. Whawhetai, tele lava malta ele o lo fatu. Whawhetai de lango. Matango fie e o tau tustusinga, mo tau finangalo whaalia. E ala foi inai mata upo whasoa tuai a MUSS i le aso ma le aso. Ia, matango fie le nei tae au i nei Malaka, i Malaysia, pe o tau sisila mai e le i mala malei. Ale o vave usu a MUSS i o ngaruenga. Wa fia kama le leia MUSS wa usu karkai wa le misela so lua. Ya wina ya ele umalava le nganga fia vi ile tua. Ele umale nganga fia faftai. Ona ole tele mala no ai ona fa manu yanga. Ele ngata ilea ia olana puipuinga ia tatou awa o te manatu ma o tatonu. O te tele tātou e lala mpapa au ia tunu mamao. Ia tātou te uia lava awala te tele. I aso uma tātou te o ia tātou ngaruenga mo tāwhi au a. Tau te o runga awala tele. Ele iloa ni me tupu. Tele whalawla ve tupu i runga awala. Nau istaimi e pisi la awala. Ia ele lei lava le ave mai whautauta aua so na sawa e alu ai le ongos fulu fikus fulu wa lava nga e aolo lunga he ole highway e pole motorway ya pule lava lausunga ya malo so ifua malo lava langi ma nei te iwa ngale te au na ya sina se tātou atunu ya whata lofa tu MUSS Ma Le Fa'asoa ma le nganga fia ma le nganga maolalo. Ata alofa atu foi inai a inga sale vi
malu I whawhiangainga, oe o loo whalele malu, whawhalele malu so o se turu inga e fia, le nei lalulangi au wale tau o suina o le puwai o le ola. Ia, whawhetai. Whawhetai tele la o tau talo. Whawhetai la o tau whamanuia. O te le tau mate, o loo e whamanuia I alo ma whanau o ma Samoa, I so o se tu e fia o le nei lalulangi. Se ia o foi in la inga o Salevi, I te tonu si o tatou atunu. O la lātou lava matafa ioi lea, I lau mai tau e le tai o na ngalo, alo ma whanau o le atunuu, o loo ngā lulue, I so o se tu e fia o le nei lalulangi. Whawhetai tele mo lo tau ngaluenga, whai pea I le aso ma le aso. E iai lo tatanunga, e le aisese tātou, e atoa I le sinafanga le atua pētai, tātou te tau mawhai lava, ina ia whai le mea sao ma le mea tonu e finangalo I le atua, awa pei o le mea lava na o le tātou te tau wivi I le nei o langa le tu mau. Yeah. Sa le aise mawhauwhau e whai se whaasoa I le nei aso. Sa iai le mawhauwhau se tātou tapua ia le nei aso, awalo atu se tātou atunu. Ia I le whainga pālota I le nei asolo na luan nei o le whainga whiwhilinga se tātou atunu pelo Samoa. Ia, peitai, o la ngona lava le fia ma le whangai atia I le I kai au, so le ola, ki au tustu si mai, whamanuia mai, whawhetai, whaasoa, ia, o le ngangana e whaonga ina, whawhetai tere lava, oka la ngona lo fia, so le, la ngona lo fia ma le ngana whangai atia. Ai ua o manatu le nei tae ao si o atunu pele Samoa. O le awha pito au ngafa lava se whaasoa vai lava MUSS nei tae ao. Ia I tātou o lo alalam papa ao I atunu mamau. Ia I tātou o lo aitau malele awan tau singo no I tātou ainga I Samoa. O nofo mo mawhauwhau an nawhi o tātou opto il moenga a. O koe mawhauwhau lava I sa tātou atunu pele o Samoa. Koe mawhauwhau lava I le o langa sa o kaola mai ai. Sa o tātou wola mai ai. O tātou Lāiti, o tātou Lāiti. O te langona o le iwasfulu iwa por se lau pasene fu. O tātou malava ia o lo alalampa pa au ia tunu mau. O te langona o le toa telo I tātou. Sa ola matuputupu wae ina ia tātou a inga I Samoa o tātou Lāiti. Au koe ngofongi imu toi mawhauwhau I le o langa mai le Lāiti, mai le 5 tausanga, 1 tausanga. Mawhauwhau I le whainga tā o le o langa sa olai. E o tialo talotoa ma malingi o talo I mata. I le whainga tā o le tau mawhainga ma le whawhaile leina maina o tātou, ia o ka ika foi e na iota mātua, toi mana tua I lava na iota mātua a. Whainga tā o le whawhaile leina maina o I tātou au tātou tuputupu wae. A maka mai le aonga whakaikai, a maka mai le Saule Primary School, se o lava I kolisi maua lunga, ia mwhapena lava. Aso ia oka, a tonu ese lava ia o langa sa tātou olai. Ao toa telo I tātou. Ese whaingta le o langa sa tātou olai. Mana tua foi, whasao mai a pese. Mana tua foi aso ia. Aso ia I tonu se o tanu e kasi whale apa. Ia mangai whale o e lainga mai kua whale. Ia o isi a inga.
ia e li'o a koa pe 5 fale o'o fola i ma'a ia fola i ili ia o kava lo la ia i lunga o le afo ka unga le mea le ma sa le la langa i laungi ua ngalo i kia le langa whaafala a tau no lo mana tua se o tau ia ona fola i lo lunga le fala ia e fola i lo malaungi ia o isi fale o'o e fola i lau papa e mo le ti i le moli fangu o le moli makangi ia po le moli ku e laki apa e ese moli pengsingi wa moli pengsingi pe ola e le kise nga inga o ka se matango fie o le olanga no fo mo toi mafau ia soia o ka se la iki o fale sa ka kongo fo o fale o le kumu o le kumu inga inga vai kaimi o le whanau o le pole tuangane o lo tina po tuafino o lo tama ia a ko alua uncles pe ko alua aunties o ana whanau e whai mea whatasi i le nā whale tasi whale o po nā whale apa so le se i o la le po so le o la le po so le kai me momoe ai e fola mai o wha akumulia ia mea umai il ko akele ko akele o cousins o ko finge o uso ola e whai mea whatasi e whai mea whakasi e ese vainga e ese langona il taimi nei pe ato e nofo ma to e mafau le le iai e malinga tolo i mak o isi kaimi ka ki kangi o isi kaimi ka ke aka pe a mafau i mea maali e sa whai e ka maiki aso ia ma kou ma tau nei Lāiti e ese le matango fie sa le ai ni manato e tātou i ngei meo California kai minga ka kere iloa ngā konge meo o mori e kise o le pawa e le lei lava i nuu i tūtaulanga ia pia ia ale tele au nuu i tua e maise mātou sa vai i nuu mamau tua ia o leo langa na sa o lai sole ke mga kua lava ka ikari o leo makua pio ka ikari o makua la inga sole po se meo le ongo le fiko o kausanga sole kusa o ka ikai ma mafa o mai e whainga o au o le a inga se o le alas whalaile so le o le aso wha aku le ngā so le e le i ka ale lima pe le afa lima le wawe au kau whangu ka ika o ka iloa le leia o le a kui fo i le la a iuka le maumanga o le mamao o le karaloa so le ka ke wha li i au ka kangi ka kosa kua au ka vai masavali pongisa sa ia kau iuka le karaloa foi lo le leile moi la so le ai whaingtao le olanga ia e vele le maumanga i le aso ako vele le maumanga i le aso ako e uma koe kui mai le la ai kai ale e amo mai ka ika se ni kauanga e amo mai so kinga e po so ka anko ia se avenga kalur ko nga ia le sa oka koe ngofong koe maho fau ai pe e malingi o tolo i mata ele whainga tau leo langa tau mawhai sa tatou wola mai ai o tatonu o lo moli mau to tele ma leo noa i o tau i leo langa sa tatou wola ai sa moa e malingi lo i mata toi mawhau ane ile taimile nei whatustu sa mai le taimile nei o le tatou wola e esele le matango fio le alofa o le atua le mau popo ma fe alofani ina sa yai inga sa yai ai se yo ola ila fiafi o malua ila fiafi wa kailoa le me fai o le loku la fiafi e so a kon fale o yo ko fa finge uso o ka kasengi ai se fai la usu la peso loku ya fiafi pengi kauwanga pese a inga whalonga kule a inga so le makua i maua le i lau fai pese le loku le makango fio pese pi fai whakauwanga e len kauwanga ai o le mea ngā ola mai ai o le loku le fiafi ia fai mea onga ia makou ia
A whapeanga mori ku, ma le mori makangi. Ia. E whakamino mino le lei kalangi mori makangi, whai mea onga. Fe so. Fa e so'ol mori makangi, so'ol mori ku, ala ka mea kau loko anga e whai e fi uma. Solol malama mori ku. Solol malama mori makangi. Pega ke aka e pea koe ngofo koe ma fau. Ia. Ole a fiafi ole a sa e makua e manga kua lei ia makua e kafu lei le malala ukule e la foi. Ukule a uli malala ia a uli umalava onga o loka kinga e a uli umalava onga e whaonga mai le songa fua kaulas falaite. Le onga le a foi. Le a uli malala so le e makaukia e matautia e matango fie e matango fie pe akako koe ngofo mo kako koe mafau le ai le olanga sa tato o lama tupu ai ia se yo ola le po se yo ola le po ai oso la masinga e fo fola le fala I fafo lu mol fale ai fai ngā pese fai ngā pese whaalongo isi a inga ia o le mea I kasi fai ngā pese pe fai kauwanga fai ngā pese o le mako ngula I faltanga loa sa fune o le ke le i o le malai kai mafia fia matango fia leong e sa iai yaso ia ai le I fatama ia I le wha ofa ola esu sulu lo le masinga ia o le mako fale pe ma se fase lau mika mai au wala me malai sole ola le peor kau langa I kai le po le pisa o fai ngā pese fai ngā siva fai I ngā vea koe manga kua ka alonga sa fai tatou I la aso yaso io tatou Lāiti ok loa o ke lai kiki ai o tatonu e iai o to tele o tou e matutua tu ia ese foi fasanga al tou au ngā tupulanga ai ok loa e kau kukusa ma le mea ka kola mai ai e malie pe ato e mafau atu iai ia ai e toe o ai lava loto momomo ma le loto alofa na iota matua I le olanga fo I sa lato wola mai ai lato a o Lāiti awa o leo tato moli mau le olanga o tato wola mai ia kakola ki okar fainka ia o au ia o ke mulmulia si o kamape alu lama le po e sai moli pengsingi I pikoi luma pol pikoi kualvaa ia ngalu ale makoso o ka sa fa ia I lunga maka ilanga lama au aso ia kele o lama sa lama ila alo le kele o fi ngota na taifale kele o le ia ola o le paa o le ula o pusi ola se kele o ia nei vai tau ia ua makua I moe alei ai kongu atonu e sila fiel au fai o moe alei ai kongu onga o le malosio moli wila moli lama ia o la mai kau ia pe o la ku Samoa ia o la mai kwa au onga kau le mau alei ai I le alo pe o la aso ke moli mau au ia tatonu e moli mau ai fo I tele o tou I la famtalanga le vai kwa oka ole oa tama a inga I la aso ele ngata I fale o fatoanga o maumanga kalo sole se fai pusa kalo le lapo po o le kalo ia o lafu puaa tu lau lava o le whanganga moa ola o koa kele kele o le mea ka kele fia ai ia o aso ele aingi pusa aisa ia e makua I fai ia ka unga ia o le asae alui asonga fua aso lua Pea koe foi o se o langa whaingata
o se Olaga sa tau wasa mai na tātou mātua, le o tātou toi nofo mo toi mawhauwhau iai, ele ya ua ia ele o se polonga, ele o se polonga le Olaga tātou, o le Olaga lava e whetaui malo tātou au ngā tupulanga. Le o mai nei vai taimi o tātou no nofo ya tunu mau mo tātou whainga luenga e le ngalo ya tātou loto ne tātou a inga I Samoa. Al vai kaulingi, e koe laku lai Samoa so le wai le koe mauang ngofonga, wai le koe mauang I whainga pese I pō. Wai le koe whaalongo I whainga loku ya fiafi, penga kai kas, kai lua a inga whaalongo ako pese mai se loku. A le tupulanga, ua kelefong, ka se fulu lua le pō ka ke vaai a kulang fo mai le sika ka makikela a inga I whafo lunga la kunga mau, lai o la makelefong. Ia, ele mwhai no tātou whaitio, ai tātou te whaftai le atua o na whamanuyanga, o na whamanuyanga sa saa mai sa tātou atinu pele o Samoa, e ui lawai na iai, tele whawhita auli nei vai tau, tele le alu I luma o le tele o whawhita auli nei vai tau. Ia, ai whawhtai le atua I lo tātou lava o langa tupu wae. Ma le whainga tā o le o langa sa tātou wola mai ai, le tātou lima vai, ai sa tau mawhai lava ne o tātou mātua e whaapolopolo nai se eleni e maua mai, sa whainka u kalo I la aso, se vanga nai la valtala whātai a pia mai market, awa o no itua. E ai kalo mai ar kai au le aso sa se ia o ele se sa whaalif kalo, o kalo. Se vanga ua del va ai kalo i o whai whaausi kalo, o le whaapapa kalo, ai whai er kalo, Whea koe fo, ia, o ko ngā whai, ko ngā whai. E ese le mānie so le, ia se yo ora le pō, se yo ora le pō, wa leva le pō, I la aso mantua fo, I ka kong ngofo I whale o, ia, o skamai whale apa, e le iola se pawa, se yo ola I le valua pō, veanga le pe o ka fialu I le toilet, tulau lava. Mangua foi toilet ka ko yaso ya ko kisa lau mikare ku mai ku ma mao le toilet e kuli male I kul kanga ka so le e fa ko foi le madi le ki yo ko ngofum ko ma fa le ki yo ko akelo ngai fa nga u Lāiti por kai di ma ka usanga e fa la ka o su mal fala yo ai afia alu le fale oi ola le mamao le me la ku mai kua e ku lalo pe o ise ku lalo ko ngā wha ia le mamao I kua wau kua ia o nei aso ia o le ngaso longa le Olaga o I tātou te ilo ai o le Olaga o lo savali luma e le mawhai ona tātou te savavali tua e le mawhai ona te sao ele upotusi au e te paitua ai tātou te tala noa iai ma tātou te mawhauwhau iai. Ai mai se lava I tātou o lo o lalam papa au ia tunu mamau. E ese le mo ia o ka oko ngafi ke o koe malingi o loi maka o mawhauwhau se o tina. Ia o whailangi whaifolaunga se o tamā. E malingi o te loi mata ma whafta ia e le tua le Olaga tau mwhai ona I tātou mātua e le ngata e tātou a onga ia whaftai fo I le atua I le mālosi na fōa I nei tātou mātua a wātau singo I tātou whanau ia le neua tātou au mau I nei atunu o mamau ia e wilava ina le ato toa tātou tau singa mo tātou whawai mo tātou alofa ina I tātou a inga mana tātou mātua Samoa ai olo e le mawhai ona ngalo I lātou tātou tau mwhai le me ngata I tau mwhai ai se ona
e fais whainga tā leo langa i nei atunu mamau e whai o tau singa o tātou foi a inga o whanau i nei ia a ole kele o mea i kokongi ole ese senga la nga ese senga nga to e nofo ma to e mawhau ai kaimini ngei iau ngā tupulanga leo a whea leo a ola nge vai kaimi sa moa wa makanga nganga whai mai wa makikiva sa moa wa kaunga kāra soifuanga i sa moa se pe ia foi Peye ikaro ka loko pe a koe mawhau angi ai. Ile kele o le ele on ka koa kungu. Ai ola wha moe mo la wha lango mai i tātou nei whafo. Le meanga peye ia wā o le meanga ka ola mai ai. Sa o ka makua i kangi o ka lima sosoani o te mātua i Samoa. O le whainga le maumanga. Ia, o le neu a whiola e nei au ngā tupulanga. E leo i lātou uma, a to tele o i lātou. Ua whekangisi, whekangi wawale, makanga nganga, whai mai kaunkaso i fuanga. O makiva Samoa. Au wale oe a fui. Nga lue le vau, lai kelele oa ma le aulo lai kangu i lalo parpala ma lalo la au, lalo kufaso ma fau ma paumuli au wale oe whai ese whainga. O le mea ngā pi whaanoa noa i lota loto. Ma koe ma whau ai lava i la fionga na o le malia toa ma lana sau noa ngai taimi uma e wha ma losi ai ia Samoa. Ngā lue o Samoa o tangata tangi i lima. E leo in tangata e ola wharango lango. Ia au ngā kupulanga sole. Se ngā leo so i ola ka fia ea Ia whea koe i fo, e mali o te langona e moli mauto a tele o tau olo alalama mapa ai tunu i whafo i le whainga tau leo langa sa tātou o lai. Ui i lea, vi iam whaftai lea tua. Vi iam whaftai lea tua i nei tau sanga e tele, ua sa ia tau sia mai i tātou, mai au mai i tātou, le neu a tātou iai, fesuia inga foi o le nei lalo langi ia mai se tātou o lo alalam papa au i fafo whawhetai lo tō alolofa whawhetai lo tō alolofa whawhetai lo tō manatu whawhetai le tō tausi pea whaau au wina na i o tātou a inga mai se o na i o tātou mātua i Samoa o te langona e le ato atoa la tātou tausinga peitai ele avea lea ma mea tātou te whaangalo ai. Ele whaapea, a whaapea le eise mea ngima singa whaapea kau ke lea lofa le ai. O leo tātou malama i leo langa i nei, ma le ese senga leo langa Samoa. O ke whaamu ia uia i la kou o lo whioa i solo i Samoa, e le oi whainga luenga, le oi whai maumanga. O ke whaamu ia u i la kou, e pauli mea ka ke ingo iai. O mole makanga nganga. Makanga nganga. Ia, ale mea lea, ia, a whaia maua mai o tau Samoa lo whaia la mio lea, ia. Alo lo whaia, ia, whai ngā ruenga ale ai. O makua i ke leo ele o ngā lulue ai. Ngā lulue me whai maumanga, whai whakoanga, maori sami. Su e mai me ai ia, o whai mai e kaunkaso i fuanga, ai ngā kaan mea ngai whai. Whea koe fo i ngā stua lalo malenga ngā whaaloalo. Ia, peo nei mawhauwhaunga nai deitu la le tae au. O te langona o le tātou whaasoa mua lea, o whaasoa muli lea nei aso. Ona whaisinga pisi o ngā ruenga le nei aso, ia, ai o tātou tapua ia lea lo whaiva so tātou tunu pele i tā lato whainga whiringa. E eile mea leo te mana e fia whailoa atu le malo o nai wō mapa anga lava MUSS Ma Le Fa'asoa. O tausanga atu maranganga maolalo. E kango e ki liki ma view le channel o MUSS Ma Le Fa'asoa. Kango koe click ma view le channel a koa le MUSS Ma Le Fa'asoa. O tau ia sa subscribe. Ai kango e view le channel a MUSS Ma Le Fa'asoa.
e koe sila ia il whailonga nga e koe sau. O le subscribe, whaopopo ai ma le whailonga whaopopo. Subscribe plus. Ngai kangalola ia kiliki le koe kiliki le subscribe plus nga, ia ngai sau ia details o tele whailo atu, o le ato sila to ai, ia o na whai ai leo o lau whatatau. O lau filfilinga lava ma lau whai unga e pule lava stafu ne i le la lona sa. A whai wa e alo whatele ia MUSS Ma Le Fa'asoa ia nau e sinafia. Kango e view lau channel, click lau channel a koa awole nga le video nga le click lau channel MUSS Ma Le Fa'asoa view channel. Ia ngai sa wela ia le apia mai ai le subscribe plus. Kaolo kiliki. Ia ngai details nga ia te whai ei lau whai unga. Ia e pule lava oe. Polea lava lau whai unga. Ia e pule lava oe. Ai maise lava. Ia pa iwompa anga MUSS Ma Le Fa'asoa. Mai soo se tu e fia o le nei lau langi o subscribers. Ia e tu atu lava yo au tafa. Polea alo fina ngalo e talia mal whaaftai. E whaalongia foi lau whai unga. Ia e pule lava oe. Pole anme ye lau whai unga. Pe o staro sanga atu le na MUSS Ma Le Fa'asoa ma le nganga mo lalo. Ia whaamanuia le atua le nei aso sa moa mo na fuanga. Whaafetai te le lava. Ia autou le langolango mai MUSS Ma Le Fa'asoa. Ai tatonu. O le ato e mawasa tatou whilo inga tae au. O le a matana ia ngaluenga nei aso mea nga o mana o e whai tua stato whaasoa nei tae au. O nei whaisina pisi o fufuanga ale a onga nei aso a. Ia, o ta sanga tuna ma le langanga maulalo, please view le channel. Ia, o lo iai le subscribe plus, kiliki, ia na whai ei leo lau fufuanga. Ma le whaalo ala te le lava. Ai mo i la tau e le subscribe, please. Like, share, subscribe the channel ale MUSS Ma Le Fa'asoa. Whaaftai le nei aso, i fuafuanga malava o toe, ia iai le mana o le atua, tautai ia le atua ia te tātou malava e tātou fuafuanga, whaatasi le nganga e pui ia te tātou, fua i man malosi tino, ina ia mawhaina whaatau nuu e tātou ngaruenga. Ai mo taimi nei, alofa tele atu MUSS Ma Le Fa'asoa mo o tau whaasoi fua.